Salut Tudo, mi-chancement, bras avoir vu Egenor et Marement. Mon Brandon Budok et mon vent de Goms nous est du ben championnat d'arbitre. Azo au Verhoari Arzunman. Terre fartien zo betegen et tri en Dorhoari RC. Aze evelit a glei Yan ni pomnechi. Also Roarir eus Russia neus neuze gouniet an tournament d'ar candidatet hag a zeo kampion arbet niver en genta a Roaririen echedou var an douarman Magnus Carlsen a zo norvégian. A vid ar poen neuze oa ten ar partiano a eus begret rampo ter gwech gante. Emañ o vont de Roari pevarzek partien, hir, ma tigoizon rampo goude an ol partienou se ma inovant de c'hoari partienou prim a ma tigoizon rampo varler a partienou prim vo partienou blitz a betek ma viché eus un Armageddon etren daou c'hoarier dam sonj ne zimke betek ar poennement galodari heulier ar stream var alerien ou braz ave just var chess.com, lichess, chess24 p var alerien officiel en man. De megarche dielfena gonor ar neil partien a zo beten ne c'hortozenke viche ken va menujozo on eus gwelet setu neus be souet kalz adut. Magnus Carlsen zo gant ar wen a Jan Nepomniachtchi gant ar rezu. DP var, marreg frère, CP var, e c'hwer, a zo souezaden dija normot, a peurliesa vegret gerc'hwer gant Nepomniachtchi, marreg f3, depem, setu aze on eus transpozet e barz gambit ur rouanez a zo bet naret ave tizet revraz gant DP var da genta a depem a bar l'er CP var. Hag ebe c'hoarien amañ getri gant Carlsen, pe zo soueus a war, an digoradur se zo anave mat, a zo brud un mat, an vede an digoradur katalan, pe so ne veze ket boaz Magnus Carlsen setu unan eus e souezadennoù neus bet labouret sur war, var an drae, ne veze ket boaz da c'hoari sur traoù. En ar lakat an eskop var ar veskelen hir, e tilezer ur pez gwerin, me peso e man vont war l'er an eskop d'avian birvidik kenan var ar veskelen hag e c'halim c'hoari marrek epam a gouni da reiz. Eskop esei zo bet c'hoariet gant Nepomniachtchi, eskop gedaou, kastel, a de adab CP var. Nepomniachtchi neus dibabet sacha an traoù war edu hag ober ma vo luziet justu en ur zebri ar pez gwerin a sentiara ar prof ma vegret setu vel just ar poenchou mat an drae eo neus ur pez gwerin eus pen ar poenchou fall eo ebe bremañ digoret ar veskelenman pez lako diez da rezu dioren o eskop hag e velosket ar reiz o vean ar c'harezennoù se neus e ma c'hoarvez gant ar rezu kol o fez gwerin e c'halfein em gavout en ur blegen kalz gwasor pe gwir o deus leusket ar reiz. Rouanez se daou, bepam, setu, vid difen ar pez, a marreg epem gant Carlsen, a zo un taol ral a war, vek e gwellenian ket mese, a pe gwir e roer ar pez e DP var, daouz matager an tour. Neus e amañ niche galet Nepomniachtchi de preniañ eus dam sonj ne oa ket prientet resiz war an taol marreg epem, pe ma oa prientet ne ouie ket gwall zur. Galet niche debri amañ e DP var, leuskel an tour de square a debrendro e epem, aze on eus un tour nebeutoc'h, me var an dro, enfin ne gant eus ket un tour nebeutoc'h just a war, pe on eus debret an marrek hag on eus ar pez gwerinman, hag ar pez gwerin DP var, setu e kavan e kempo ez o war. Me galet niche ive ar ewen amañ c'hoari rouanez setri, eskem ar rouanez daoust d'ar pezioù gwerin nebeutoc'h o deus, gant ar pal, adrounit war l'er danve, e vel goude sec'hwer, marreg dap, eskop sec'hwer, tour B-eiz, hag eskop bepam, hag ez evelit emañ var koueañ ar pezman, war l'er e viche ur split gant ar ewen, setu neus ket de glem amañ. Ne keze zo bet c'hoariet neuze
Nipo mnachi neus kai gwell c'hoari sec'hwer. Pesral bean tamm mixouez eus beitor. Ar perak on dio l'iniche roet ar PC amañ. Ade kompren, dre ma eus ur pez ouspenn gantañ, c'hall reiñ en dro ar pez via vit terri ar wask, a zo, terri ar gwask, a goude marrek dap, eskop dap a tour B6 deus kouet. Neus ket met c'hoari eskop B6, klask eskem en eskop ze fianchetto a zo warek tre, a zo dangereux, taget ve DP bar, ar pez jougerin se fin a zo ler ken mat, betegen, a neuze neus ne viche kuden ebet gant ar ewen, setu kav golor Magnus Carlsen chom ep kemer a pez gwerin a derhel de daga. A pe bar zo bet c'hoariet, gant ar pal debris an man e bepam, ne c'hallfeke a rezu ad debris a blanc-mour d'ar stankaden a da l'ekolfein o zour. Marek depam, poule gawar a klask eve stanka a bezkelet an eskop, Marek setri, F-c'hwer, setu vit skarzar Marek F3, a rouanez D6, a ze blant iskez, me ar pal zo difen bepem, peogwir oa taget amañ gant A bepem, a Marek bepem, oe posup. E pevar, setu tapet ve ar reiz gant ar ewen, dre ma ve diloska gant ar rezu, amañ ma vicher gant ar rezu petra a fer hui. Daoustagin e tapfer, e setri daoustagin az afer var gil e berc'hwer, daoustagin az afer da BP bar a perak. Alors skan pem eilendor da e an ar video. A respond mat ne ket debris dustu e setri, bez o tu da blij de debris force penoz, en echedou ver ket rediet debris an rede vi chetal voudus mod pevot, amañ vich ad debret, a neuze krenvet omreiz, krenvet ar pez DP bar a drogaret ar pez C, aprez da c'hoari eskopatri, eskem a resen, tour B1 a gal. Setu vicheke fall vid ar ewen, kalz golor vid ar ezu zo planta o marrek var ar garezen grain, petai ur garezen grain, va goude marrek BP var ronez e daou marrek detri, ur garezen e gizman, l'er maneralke be an skarzet ar marrek gant ur pez gwerin en ebour. Me lardeur vo torpen un tamm deus skarza, pa gallout a raim a to c'hoari marrek e unan, me kerken c'hoari marrek e unan e vo debret an eskop, ne vo ket l'arriet ken mat se ar marrek ouspenn. Setu en oius d'an nebeutañ. E pem gant Magnus Carlsen, vid digeri ur veskalan, amañ maman e krog da vean dede nusker pe gure eus meur a-dol c'har be an c'hoariet gant ar rezu. Be c'hallon da skouer c'hoari F-pem. F-pem vid seri an traoù, kuit na viche debret, ker dremant eus ur pez gwerin ouspenn me ur blegen a zo brez kontant, e kavant gwellor seri ar blegen, pa dal, pa vezit o pa ver o taga, e kavet golor peurliesa penaos digeri ar blegen, evit ma c'hallfe levezon n'om fe joug mont betek pen. F-pem, aze niche gelet ar en c'hoari o variant didanus gant A bepem, C bepem, a berzi un eil pez gwerin gant D pem. Setu zezo didanus, zezo un dra ve gwele kalz, just a war, vid ar reolen on pa ouez laret, dre ma mon eus rand gant ar reolen amañ digeri un traoù, a berzi ur pez gwerin, a goude da skouer marrek unan pe marrek DP var zoken, e veler e gouan ar pez e DPM, gouan e BPM, hag e c'hallon bunta e c'hwer, taga ive ar pez e FPM, a gant ar sentiment on eus kempouezioù, digolou en eskem d'ar pez on eus roet. Da skouer a just aze goude eskop B6, e c'hallon bunta marteze, ron e C6, a debris aze. Gwire on eus ur pez gwerin ne beter c'hoaz, pa gont ur mat, me chom a rappli just kenan gant ar pez gwerin se, gant daou varrek, hag ar ganderioù hag a ver ar poenchou gouan hag a ver e plegen a rezu. Setu ze viche ber bartien zedenus hat, me ne kebe dibabet an dra gant nipo, ken eus golor c'hoari eskop B6. Bon, zo pouele give, pa la rezu petra viche a zen digouezmañ viche c'hoari ar c'hwer,
difen mat bepem, a goudese franca diobi o eskop gant sepem. Mosse viche taget a reiz a diobet an eskop a randro. Et d'ape frère, iredi digeri, eskop d'ape frère, a marek e pevar. Marek e pevar petar pal, ne se, gelet mont da sepem vechou, a zo ur garez en grain, gelet debris en eskop, a mosse te fait d'ave en barekor en mini, a zo var memeus liou. A gelet darit a berzi d'ur pez e de pevar, mais ur vech c'hoaz, Carlsen neus ket an tamm ebet da berzi a pezman, tamm ebet, car a zer al fait debris, rouanez dap, a da square eskop etri. O rei c'hoaz pejou gwerin, gelet darit, mais dre ma vo lerkiet kenma don fejou war l'er, et halom assanti koltoun traouse, a klas kavou kempo ejou. La square var l'er marek sepem dija, et kavant ster tre plegen a rezu. Pe gur no deus ket dioredma do fejou. Tagede an eskop, a maza var gil, a bepam, hag mo vont da houni d'en dro ar pezman, hag e c'ho drozim C6 var l'er, vi gouni d'an tour. Chetu e ma detenus rei, marteze vek egret allié sen o parti a nou, rei pejou gwerin seurt se, vid ma veche birvidik o pejou. Mosse ve c'hoari e dechel. Marek a c'hwer zo berez pontet gant nipom natchip e zo poele gawar vit klas kwazela e gile e BP var. Hag aze un tol zo a beget gantan gant Carlsen, me a fet pratik e choum dedenus mem stra. Un tol Marek e pam a losk a rezu de zebri de e pam a de c'hoari Marek se pam. Hag amant, pa oen o zelet, me an ol dut en gweron eo deus bet aon vi Carlsen un tamm bihan, hag o deus sonjet e niche ruitet an dra-ez o ken, pez o souez, pe gant eo ket gwalziez de velet e c'halfe an eskop debris, me perak pe gwir selit ouz an daou var a ze, pegen brav in lerret. Apres de c'hoari Marek betri, a ober ur for regel etre an tour hag an eskop, a mave debret, e vo ad debret, a meus aon ne vo ket a war hag empoejou a ze, vid ar pez zo beroet. Gau dara Marek distrait da zetri pa ne c'hoant pe mont da betri, eskem, a c'hoari sepem, hag neus ket kalz skudennoù men gwirionne. Setu, peta oa menos Carlsen. Goude Marek sepem, vel just ne eskem ket mon ara gant e varik da dec'hwer. A zo ur garezen bur zudus, gel darit. E kreiz an dablez, c'halke be an skarzet, tag ara poptra, a bepem war an dro. Marek betri, forc'higel, neus e taget dioubez war an dro, tour be unan, Marek adap, tour adap, Marek adap, tour adap, eskemen en ebeut pejou, a bremañ selet un tamm ouz ur blegen, a klaskik gwelet petra zo chianchet. Ouz pez zo chianchet, eo zo bet kollet danve, zo bet kollet pejou gant a rewen. Aze un eskem zo bet kollet, un eskem o ve an diferans etre un tour hag un eskop ur Marek. Setu zo smuioc'h a zantve, eus tu a rezu, me pas e ler ouz birvidigez ar pejou, pegen brav in lerkiet, e ranker be amplijet kalz muioc'h gant a rewen. Gant ar Marek amañ a zo dispar, an eskop kemenal, a rouanez, a chomet be amplijet gant an eskop a zo stanket, ar pejou gwerin a ilet, ar pez e c'hwer a zo gouan a gal. Setu e zonjet da Carlsen e oa digolou kempoejou a enep d'ar pez noa roet. Tour beiz, vid difen an eskop. Ar c'hoari sepem an debenak pe eskop aez souken. Tour de unan, lakad an tour ital da rouanez, eskop aez, hag eskop e pevar, a ze e kro Carlsen da ze vel gourdrozou ar garezen H6, a neket dister giz ma velim, selit da square ma vich begret B a pevar, pez a zebr pez hag neus rand da zebri bedao,
Daustagen a faire kavout, Petra Halober a rewen vit taga. Malus condor pem eilen vit e an ar vidéo. Tu répond neuze galudara a rewen debris h6. Po! Daudei, roued ap h6, ronez h5 ber, rouege eis. Tout zez oa bere diet, neuze kolez o bedor pez, me goedarit pegen kreñ a marche gamañ, a contrôle ar karezen, neuze petra c'halom o ber bramañ. Pesort pez on iche emroaz. Ezon mon eus en tour a za eus deunant betek dp var, tre hp var, prej da vont betek h8. A d'ober lam, da roue. Chetu ze viche bet dangerus de vat, hein, la com tour da bedao, hein, tour hp var, ber, roue, geunant, sepem, ber gant an eskop, roue h3, a bremañ e h1 neus ket ber ken, neus ket ber beken. Chetu vo gre lang gant ar ewen. Nipo neus e zo bet fin, gwelet neus toun traouse, gen neus klasket enep chansou, roe neus e bez gant setri, gant ar pal digeri ar golonen B, ma vegret an a berz bremañ en aferal. Blanmour de ze, luzie da war, ber, ruge eiz, tour dp var, mem eus mot, se da bedao, tour hp var, beunan rouanez ber, ruge dao, sepem ber, roue h3, hag un diferenz gant a variant on no pa ouez diskouez, eo e c'hall bremañ rezur c'hoari rouanez f1an. Hag a ze, ne ket farsus ken vid ar ewen, no deus ket bet anzor reilamp, hag evo meus aon kollet o rouanez pa ne ket gwasor gant eskop f3, gwarezet gant an tour, ruge pem, hag a ze c'halon ober pez meus c'hoant da skouer debre ar rouanez a sur war zo gwelloc'h. Chetu gweldarit e fin a pod nipo neuchi ou emañ zo taktikel hag a blijdan sevel toulout trap sortse. Chetu goude setrez ber c'hoari drouanez sedao, tag h6 dustu, gec'hwer, bedap setri, bedap ap var, rouanez dap ap var, tour de eiz, tour a unan, sepem, chetu poene rag un tamm d'anve vit kaskaskem, da skouer maze ma tibab fen debri a6, e c'hall debri amañ, hag eskem mose. Amañ ne ket ken spontus a ze, vid a rezu, dre meus eus bet eskemet de nebeut pejou, an dral c'haller ober amañ zo debri e dec'hwer. D'amson j'ai gwellor just a war, m'ave debret e a eiz eve debret e ep var, m'ave debret amañ e a eiz, e neuze ne ket ken dangerus an eskop hag e war marche ke rok, pa oe ep var par c'halemont da f-c'hwer da skouer, hag ober ber. Chetu neus diva bet c'hoari rouanez ep var, eskem zo bet, marchek dap, prej da vont da f-c'hwer, d'ober ur for higel roel, roe h6, marchek dec'hwer en dro, tour b-c'hwer, rouanez dap sepam, tour b-eiz, vid eskem an tourioù, ruge dao, a-c'hwer, perak a-c'hwer ben a fin fotara de rezu amañ c'hoari rouanez se-c'hwer hag eskem a rouanezet. Me koulskoude viche kollet a6, neuze o diche aon un tamm kol da skouer lakom, on e se-c'hwer a ze m'ave eskemet, e c'halon c'hoari marchek f6, a marchek gepem a gweldarit, daoust d'an eskem nebeutoc'h zo, e gallout a ra bezañ e danger a roue, hag ar pezioù gwerin bezañ kollet. Chetu da ze da skouer ar drouzan ze a ze. C'hall bezañ torpen a lakom tour c6, marchek dap, tour c dao, marchek f-c'hwer, mara fazio, roe h6, a ze evelit sur war petra c'hoari gant ar ewen, tour h6, lamp de roue.
Je tue. Neuze oa bec'hoarit ar c'hwer un kuit da leuskel un tour de vont trekam a rezu. Roeaj tri, tour se c'hwer, rouanez de pevar, roeg eiz, se pevar, rouanez se seiz, rouanez ge pevar. Klaskara a riwen bremañ a zo klas gounit, padal e on ar sentiment de la color vid a rezu bremaik. Ba ovel just eve gourdrozet debri amañ hag an kudennou ileiz i tournot. Hag amañ zo bet dibabet gant nimpom neuchi eskem un trao a kaout ur blegen a oa on tammig gwasor vitan me a ouie c'hale ober an po simplad un trao ve gret euse ne chedou. Da la rede reiendro an tour a enep d'ar marc'heg hag ar pez gwerin. Neuze on eus kolet pem a enep de bevar ar marc'heg tri mu ar pez gwerin unan, me ave choup a ver taget ur menos mad mem eus tra vit simplad an trao kol ur pezik epken, ur poen epken m'ave muioc'h ganeomp dija. E dab de c'hwer, rouanez dab de c'hwer, sepam, rouanez dab sepam, esk rouanez dab e c'hwer ber, roeg e seiz, a tour dab ar c'hwer. Setu tout ze oa bejedet gant an dao c'hoarier a ze a rok c'hoari rouanez ge pevar a berzin tour. Ur pez gwerin ouzpen zo gant ar ewen, me a ze oa bet fin a war nipom neuchi vi gwell penaos eskem ar rouanezet a neuze ober rampo. Daoustegen, ma leus kant amzer d'or da ean ar video c'hallit gwellet penaos ve gre vit ober eskem ar rouanezet amañ. Tro a rezu. Tour e feiz en tol gwella. Mose e c'haller en em warezi diouz ar berkioù a vije. Tag a arer f daou, a goude f pevar, e ver c'hoariet rouanez f pam. Setu. Hag e Mose pa ve tapet Mose ve a tapet gant an tour an eke gant ar pez gwerin. Setu e chom solut on daou fez gwerin. A daou a enep tri gant un tour eus a beptu a zo rampo. Ma viche ur pez gwerin en tual, a viche ur pez gwerin tremenet, a ze viche muioc'h a chans de hounit. Me ma ve hag mem eus tu Mose e ve rampo ez a war. Setu, man e an veiket an diben parti NC e c'hallit klas c'hoarinai a enep an urzhiater, n'eke ken ez a ze d'or rampo, me el livese et te d'avean ez a war. Bon, arabat eskem an tourioù, ze zo de kompren, a vechou ezonj d'an dud, ya seul vior a eskemin seul welor a vo, nantan me bet, pa ve nebeutr a beju genor, e ranker kentor mirou d'an tourioù, hag e laouen a re wen da eusket moment a neket a rezu. Ma viche debret, pez a dap, roeaze, a fall ar jeu vidon. Neuze e c'hortoz war ar seiz vet renk, HPM, roeaj c'hwer, ar pez o peus d'ober un kuit d'avean squeezet, un kuit da vout skordot, e rankit klas c'hoari n'on doare bir vidik mem eus tra. Setu makrog da vunta e beju gwerin, klask don a dreng iz neus gret nipom neuchi a ze vit taga a roue. Ve just vo ket gret lom, me ar pa le zo ber rampo amañ gant a rezu, tre me eus ur pez nebetor gwenom. Ge da pap HPM, ber, roeg e seiz, ge pam, setu klask neus eila de neus e pez neus gret magnus, eile neus ar peju gwerin, vit gelet leuskel e gilet o dramon, chiwas ne voke a war vit gounit a bartien. Neus ken met taga endro ar pez F, hag a ze en eus o deus a c'hoariet a mem eus tolioù, a gret rampo, goudarit pa vet tergwech a mem eus plegen et te ur rampo. Ur bartien ten neuze tren do c'hoarier, a mi chans vou gwelet rewal Mose a hed ur match. Dielfenarin rewal neuze pa c'hoar vezo. Ken a c'henta tro tu do a leuskit e veziadennoù mazor didennet. Ken a vo